Tapasada rohanta ma, amang hita. Jahowa Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang, puji-pujian, mauliate, somba rohanami di asi ni roham, di denggan ni basam di ganup ngolunami ale Tuhan. Tarlumobi di bagasan sadari on, di na loas Ho mardalan dohot denggan saluhut angka ulaonnami, i ma ulaon marnataon, pomparan ni ompunami sariang di Debata. Ho ma Tuhan na tongtong mangaramoti roha dohot pingkirannami, nang parsaorannami. Manang na di dia pe hami Tuhan, tarlumobi pomparan ni ompunami na adong di sekitar Jabodetabek, Ho ma Tuhan na tongtong mamasumasu hami ganup saluhut. Songon i nang di saluhut angka panitia na umangkalojahon sude angka ulaon on mardalan dohot denggan. Tambai nasida margogo, tambai bisuk nasida. Asa tongtong margogo marbisuk nasida tarlumobi di na laho papatarhon habadiaonmu, hamuliaonmu di ganup parngoluon nasida. Jahowa Debata Amanami, di na laho mulak pe hami ale Tuhan sian inganan on, marsirang, mardomu sirang hami sian on, mandongani hami na mangihut nasa langkanami, asa boi tolhas hami tu bagasnami be di bagasan na ipasu. Hirim do rohanami muse ale Tuhan pajumpang di ari-ari na naeng ro. Ho ma ale Tuhan na tongtong maniti angka ari na denggan. Asa boi hami pajumpang muse ale Tuhan di bagasan na ro. Pinuji pinasahat ma goarmu Jahowa Debata. Mangasahon Kristus Jesus Tuhannami, martangiang hami tu Ho. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia na mandongani hamu saluhut. Amin. Amin. Kita akan menyanyikan lagu kebangsaan kita ya, orang Batak. Sama-sama kita menyanyikan lagu O Tano.